Sinembargo, e pais tin debe di añanan anterior ku mester wòrdu pagá. Pa 2026 ta trata di aproksimadamente 648 mion florin den debe ku ta kaduká. Di e suma aki, alrededor di 121 mion florin ta wòrdu kubrí ku e surplus presupuestario, miéntras ku e resto, rònt di 500 mion florin, lo mester wòrdu refinansiá. Minister Wever ta elaborá mas. Kinan ta bon pa trese un klarifikashon. Pais Aruba, basá riba e leinan aktual, no mag di fia plaka nobo. Dus nos no por, na e momento aki nos no por fia pasobra nos gastunan ta mas ku nos entradanan. Dus nos ta, pa semper ta bisa, ora ku nos ta presentá un presupuesto ku tin un surplus di 1%, e ta nifiká ku nos entradanan ta mas ku nos gastunan. Esei ta nifiká ku no tin nesesidat pa fia plaka pa cover e gastunan operashonal di un aña. Esei tòg tin ora mi ta wak ku tin konfushon, tin polítikonan ta skusa bon, pero ta trese tòg konfushon riba e tereno aki ku mi ta haña lamentabel. Lokual ku si nos tin ku hasi ta nos tin debenan di pasado ku mester wòrdu repagá. I por ehèmpel den aña 2026 tin 648 mion florin na debe di pasado ku ta mature. Dus e aña aki gobièrnu di Aruba òf pais Aruba mester paga 648 mion florin na debenan di pasado, diferente debe di diferente añanan. Ora ku Aruba ta Aruba semper tabata presta di un forma ku loke nan ta yama bullet loans. Dus por ehèmpel nos ta fia 150 mion dòler, nos ta fia 100 mion dòler, pero nos no ta paga durante e término di lening. Dus nos ta paga solamente interes, anto na final, despues di 10 aña, despues di 12 aña, despues di 5 aña, bo a paga tur e añanan interes, pero bo tin ku paga e principal. Dus e 100 mion bo tin ku duna nan full back. Anto kon nos ta paga nos debenan ta dor di promé ku nos tabata tin surplus, nos tabata refinansiá e debenan aki, pero e debe no tabata baha. Pero awor aki nos tin e surplus di 1% ku nos ta usa pa paga debe. Lei ta bisa esei tambe, bo tin ku usa bo 1% di surplus pa paga bo debenan. Pero si bo kohe aña 2026, nos tabata tin 648 mion florin pa paga bèk na debe. Òf nos tin e aña aki pa paga bèk na debe di pasado, pero e surplus tabata 121 mion florin. Dus e 121 mion florin nos a usa pa paga debe, anto e resto, e 500 i piko mion florin ei, 527 mion segun mi, esei nos mester refinansiá. Anto e parti ei, bo minister di Finanzas ta wòrdu outorisá den e presupuesto pa hasi e akuerdonan di préstamo ei. Pero e plaka ei no ta plaka ku nos ta mira, ta plaka ku ta drenta, pero ta bai di bia pa paga un banko. I na prinsipio di e aña aki pasobra nos tin un parti di debe riba merkado internashonal i un parti ku bankonan lokal. E aña aki 160 mion dòler mester a wòrdu repagá riba merkado internashonal. Nos a hasi esei, nos a sera un, nos a hasi un préstamo ku diferente invershonistanan a partisipá i nos a repagá e ora e 160 mion dòler aki i tin e resto mester wòrdu ta mester wòrdu refinansiá riba merkado lokal, pasobra ta debenan lokal. Dus tin un parti internashonal, un parti lokal i tradishonalmente e parti internashonal nos ta refinansiá riba merkado internashonal den dòlers i e parti doméstiko nos ta presta riba merkado lokal. Dus esei ta e situashon i por ehèmpel den e mitat di aña aki mester paga 150 mion florin na institutonan finansiero lokal. Ademas, Minister di Finansa i Asuntonan Ekonómiko i Sektor Primario Geoffrey Wever a anunsiá e kontinuashon di e kooperashon entre Aruba i Holland House Colombia pa e periodo di 2026-2027. Esaki tin komo meta pa fortalesé komersio i invershonnan entre Aruba i Colombia. E kooperashon ta brinda empresanan arubiano mas akseso na merkado kolombiano, miéntras ku Aruba ta buska atraé invershonnan i amplia su posishon komo un punto stratégiko pa komersio den region. Minister Wever ta elaborá mas tokante e importansia di e akuerdo aki pa e desaroyo ekonómiko di Aruba. Algun aña pasá nos a nos a identifiká Colombia komo un di e merkadonan ku nos ta deseá di tin mas mas trade, mas negoshi. P'e motibu ei nos e tempu den e gobièrnu anterior mi a liderá un un trade mission ku sektor privá pa bai Colombia, kaminda ku por ehèmpel un di e tópikonan importante tabata importashon di karni di Colombia i tambe e apertura di nos ofisina na Holland House. trece e conocimiento na Holland House di locual cu Aruba tin pa ofrece. Y por ehempel den durante e mision ey tawata tin encuentro cu tur e exportadornan, tur e freight forwardersnan, cu cu nos comerciantenan local tambe a haya acceso na nan. Y nos di locual cu nos ta comprende di di Holland House y y di nos comerciantenan cu nan cu ta haci negoshi cu Colombia cu e presencia di di un Holland House di cu Aruba tin un oficina na Holland House, nos comerciantenan cu kier haci negoshi cu Colombia por yega Holland House y bisa bo sa mi ta un empresa di Aruba, mi kier cuminsa importa un cierto producto of mi kier haci un cierto negoshi, nan ta wordo guia, nan ta haya asistencia, nan ta introduci nan na un network, cosnan cu si nos no tawata tin e presencia ey na Colombia, nan mes lo mester a haci tur cos. Awor, esey no ta nifica cu cu Holland House ta haci tur cos pa bo, pero nan ta eynan si pa bo prome punto di contacto y tambe vanuit di comerciantenan di Colombia cu kier kisas exporta of haci negoshi cu Aruba, semper e Holland House y nos oficina ta e prome punto di contacto. Pero ban pone concreto cuanto companianan esey nos no, e dato ey nos no tin. Pero nos si ta kere cu e ta importante pa continua cu e cooperacion aki, especialmente cu e topico di importacion di carne di Colombia a keda un prioridad di nos y e gabinete aki a pone esey tambe como meta cu nos ta bay sigui traha pa por realisa importacion di carne di Colombia y mi por comparti cu nos ta den un status hopi avansa caba pa cu esaki y cu Minister Mervin Wyatt-Ras y su su ekipo tambe ta trahando hopi duro pa por pa nos por logra esaki y pronto intencion ta cu pronto nos lo organisa un mision comercial pa Colombia pa bay specificamente cerca e empresanan for di cual Aruba lo por bay importa carne di Colombia y hiba nos nos importadornan nos empresarionan pa haci introduccion y enan Holland House ta un rol sumamente importante pa prepará ful e parti ei pa nos. Minister di Husticia, señor Arthur Dowers durante un entrevista confirma cu gobierno di Aruba a presenta un denuncia formal relaciona cu indicacion di posibel iregularidadnan na RDA. Minister Dowers a splica cu Ministerio Publico a comunica cu un denuncia no lo sigui proceduranan legal, indicando cu limitacion di capacidad operacional como motibo di e decision. Minister Dowers a elabora mas riba e caso. Ta asina ku Amor a informá ku dor di e ras ku tin sierto konan ku a tuma lugá ku segun nan no ta konforme e reglanan i nan a disidí pa hiba un keho na Ministerio Públiko. Ministerio Públiko manera ta konosí a rechasá e esaki pasobra nan ta bisa ku falta di personal na polis. I esei ta un desishon ku Ministerio Públiko por tuma, si e lei ta duna nan e ruimte ei, pero di otro banda lei ta duna tambe esun ku ke hasi un denunsia e protekshon ku si Ministerio Públiko bisa mi no ta hasié ku nan por bai hòf. Anto ora bo bai hòf bo ta presentá bo bo denunsianan i pidi hòf pa instruí Ministerio Públiko pa alsnòg hasi e investigashon. Klaro bo mester tin un interes si i esei ta e proseso ku ta kanando na e momento aki, kimen nos mester wara hòf tuma su desishon i mi ta lamentá si ku E argumento ta cu no tin personal pasobra cu nos a traha, a lo menos e pones aki, hopi duro pa tin suficiente hende pa traha y lamentablemente a bini un proceso den KPA cu a stroba cu tabata tin suficiente hende disponibel na cierto departamentonan. Si esey ta suficiente pa bisa bo no ta haci un investigacion, esey nos tin cu bay tende for di Hof. Kada kuartal Respaldo ta duna di konosé sifranan di trabounan realisá pa e organisashon durante e periodo. Respaldo ta brinda kuido spesialisá di salud mental pa siudadanonan di nos isla. Direktor di Respaldo, Caroline Hartz, ta laborá riba e último sifranan di e kuartal di e organisashon. Tabata riba 2000 cliente, 67 admision den nos clinica na Jauja. Tambe 89 caso di crisisdienst a wordo atendi. 182 caso nobo a wordo habri, behandelingennan nobo, 136 a wordo cera y casi 4000 ora di contacto directo cu e pashent. Esey ta contacto directo ta one on one cu e pashent. Ke men respaldo ta hopi druk. Bo ta ripara tambe cu e trahadornan, enfermeronan, nan ta hopi hopi druk. Tambe entre nan tambe tin burn out, nan tambe ta bira malo paso. Nos ta trata e pashèntnan sikiátriko spesialisá, dus esunnan di mas pisá, di mas kompleho. Anto komo enfermero, enfermeronan tambe ta hende, dòkternan tambe ta hende, nan tambe ta sinti e peso di e trabou. Bo ta ripará ku e ta keda oumentá, nos ta ripar'é tambe na nos lista di espera, e ta keda oumentá, pero bo ta ripar'é tambe pasobra nos falta tres sikiatra den nos tim. Nos tin vakatura pa tres sikiatra, Awor aki pa augustus aki nos tin seis, pero nos falta tres, anto automaticamente bo no por yuda tur esunnan cu mester, pasobra bo ta trahando riba un, cu loke bo tin, riba un 60%, ke men e ta imposibel pa bo yuda tur hende. Psikiaternan di Respaldo a wòrdu bon pagá segun e direktor di Respalbo, pero tin reto pa ku e tópiko aki. Hulanda ta ofresé un mihor salario i ménos ora di trabou pa siman, i tambe Boneiru ta den negosiashon pa baha e kantidat di ora pa siman tambe pa e psikiaternan, kual por trese kuné ku ta bira mas atraktivo traha na hermana isla Boneiru. Un di e retonan ta ku e pago. Dus maske ku respaldo no ta paga malu, nos sikiatranan so, nos sikiatra tin mesun salario ku tur mediko spesialista na Aruba, tur mediko spesialista ta gana esei, nos sikiatranan tambe. E ta keda tòg un challenge. Nos a pèrdè den último añanan algun sikiatra, nan por gana hopi mas, nan ta traha online ku Hulanda, nan ta gana 35.000 euro pa luna. Esei nos no por kompetí kuné. E otro reto ta ku na Hulanda mayoria sikiatra ta traha 36 ora pa siman. Den zòrg añas, kasi 20 aña nan ta traha 36 ora pa siman. Ke men, esei ta un punto di diskushon. Nos ta na 40 ora ainda. Sindikato a duna di konosé sí ku tambe ke bai e rumbo ei di 36 ora. Dus nos tin kombersashonnan derover ku AZV, nos tin kombersashonnan derover, nos a informá e minister e punto aki paso toevallig siman pasá na Boneiru nan a welga, zorgpersoneel na Boneiru a welga paso nan ke bai na 36 ora, ke men si na Boneiru ku ta Hulanda nan bai na 36 ora, e ora nun hende no ta bin Aruba mas, paso tur hende ta bai traha na Boneiru pa 36 ora i gana mas plaka, so nan ta gana den dòler. Ora nos bolbe televidente, Comerciante Uní Aruba su presidente ta cuestiona maneho di DOA tanto den bouwvergunning como tambe nos careteranan. Tambe FCCA ta un partner importante pa Fundacion Telefon pa Hubentud. Nos ta bek aki rato, keda cu nos. Ya, hallo. Dushi, telefon! Semper conectando nos isla Aruba, nos un solo conexion cu Seitar, yeah, yeah. Ahí ta nos raiz, e ta bon bon fuerte. Ban sigui innova. Bando Aruba pa dilanti. Ban sigui conecta. Ay cu Seitar. Tur hende. Construyendo un Aruba su futuro ta Seitar innovando. Aruba pa dilanti. Seitar conectando. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Comerciante Uni Aruba a yama un conferencia di prensa awe mainta pa expresa nan preocupacion encuanto diferente topico relaciona cu Departamento di Obra Publico, DOW. Segun señor Frans Ponson, presidente di CUA, e departamento en cuestion ta tarda pa duna permiso pa inicia cu construccion di cual ta crea tardansa den e proyectonan como tambe perdida monetario. No por ta posibel ku komersiante ni ta haña yamada di nos miembronan ku despues di un aña i mei, mas ku un aña, nan no por haña niun kontesta. Splika mi kon nos ta bai rònt pais. I e e koki ta algu struktural ku nos ta hasiendo. Ke nos mester por duna hende kontesta. Mi ta kere nos nos mester tin algu un klaridat riba e koki. Kiko ta bai pasa? No no gewoon sali bisa esei ta bai pasa. Si no mihó bo sali bisa den di ke próksimo lunanan aki òf e aña aki no entregá bouwvergunning pasobra bo no ta bai haña el tòg. Pero no por ta asina ku tur gobièrnu sa di e koki anto nos no por tin kontesta. Mi ta sigur e video aki, mi ta sigur nos por haña mas ku shen comment di tur komersiante di pueblo ku a entregá i no ta ni haña kontesta. Mi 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 lo tin gana di sa si mi dje puntra gobièrnu òf ministernan kuantu vergunning wòrdu duná aña aki. Bon wak kuantu vergunning a risibí i kuantu wòrdu duná. Mi ke men, nos tin ku traha un plan. Anto ora bo bisa pueblo algu konkreto, esei nos por konfia. Pero mi ta kere nos no por konfia nada mas di e storianan hon bunita. Si nos ta bisa mensen, boso tin bai buska awor ku tin un problema ku bo mester hendenan sertifiká pa wak mapa, mi ta sigur ku nos tin tur e problemanan ei. Pero yo nos tin bai buska nan. Sea bo ta buska rubiano afó, bo ta buska hende, loke mester hasi, mester hasi. Den sektor privá, si tin un problema nos tin ku handle. Ke men, e e e kon nos ta bai handle e koki, mi ta kere e bira tempu pa media nos buta hopi preshon riba e ministernan aki, pasobra no ta un ko djawe, e no ta un ko di aña pasá, dos aña pasá, pero nos no por laga tampoko nos sigui bai. Mi ta wak yen hende ta yuda entrepreneurship, great! Pero yora e mucha nei ku ta bai na un minister ku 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 ke haña dos boto, ta bisa, si, mi ta bai yuda bo ku un vergunning. Nan ta invertí plaka, nan ta hinga nan medio den debe, e vergunning nunka ta sali. Ba kibra e gainan aki, promé ke kon aki Promé ku e por kuminsá su negoshi, mi ta kere wèl esei mester stòp. Infrastruktura di Aruba ta den mal estado, segun Ponson di Cua. Kareteranan den man di sektor privá ta den bon estado, pero kareteranan manehá pa Departamento di Obra Públiko tur ta den estado deplorabel i den nesesidat grandi di reparashon. Nos ta bende Aruba sinku estrea. Ora e turista yega su hotel, e car rental practicamente por cuminsa busca un shocks nobo pa su auto. E ta na werk. Esey ta nos caya principal di Sasaki. Anto, bo sa e koki ta hon tristo, anto mi ta kere nos tin cu stop di haci boto, corta cinta sin haci nada. Mi ta kere a punto cu nos tin cu haci algo por menos corta cinta. Pasobra mi ta kere Gobierno tin wel y sali publicamente bay pafo y bisa tur e Arubianonan, boso tur cu no tin asfalt, pasobra mi ta kere 30% di cas na Aruba no tin asfalt, bisa nan mensen, boso tur ta bay muri prome cu boso haña asfalt. So boso no ta bay haña asfalt. Pasobra si riba caminda principal di hotel cu ta nos, nos un con nos no por buta un asfalt, anto ami ta comprende mas. Anto e next pregunta ta, tin 80.000 auto na Aruba cu ta paga wegenbelasting. Mi ke men 80.000 mal e wegenbelasting nos tur sa cuanto miyon esei ta. Sigur entre djes ku 20 miyon. Ki asfalt nos a buta den ultimo djes 20 añanan aki? Anto ta tristo yora ku un un green corridor si por wòrdu mantení pasobra e ta hinká den sektor privá. Kon sektor pri Watty Vos, kon yorei Watty Vos ku tur e kayanan aki nobo den sektor privá si por mantené, anto nos no por tin un departamento di gobièrnu ku no por a ni basha un asfalt ainda ni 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 djes meter. Voorbeeld simpel, rooi afó. Masha pabien, de oe ta bai bisa e koki ta peligroso, nos ta ser'el. Dos aña será, nos no por dreché, pero nos ta lubidá un ko. I esei mi ta bai bisa awe, e meun kai mei vèldi tin un skol di mucha den skina ei. Awor ku nos tur tin ku kohe e splitsing ei. Tur no ta pasa un luna ku no tin aksident dilanti skol di mucha ei. Tur luna. Ban polis, ban buska kuantu e ta. Anto yori, nos ta wara un di e dianan aki, un di e muchanan aki a wòrdu matá, anto yori nos ke hasi algu. Dos aña será. Den otro informe, FCCA ta un partner importante pa Fundashon Telefon pa Hubentut. Sherman Milliard ta splika riba e importansia pa tin un koperashon estrecho ku FCCA. Na mes momento ta brinda informashon kon por tuma kontakto ku e fundashon. Nos tur ora ta bai na e diferente kantornan ku tur bario tin un den e diferente lugánan. Nos ta wak si nan t'ei, anto riba e momento ku nan t'ei, natuurlik nos ta bai serka nan, nos ta papia ku nan, nos ta laga nan papia tokante di kiko nan ta wak den nan mesun bario pasobra nan lo mester sa mas bon. I tokante di esei tambe den bijvoorbeeld Zeewijk nos tin un hopi bon kontakt ku FCCA. Aña pasá tambe nos a wak otro fundashonnan ku tambe a bin ku huntu ku nos. Helaas e fundashon ei no t'ei mas dor di diferente bezuinigingen, pero e ta diferente nos kier tambe pa apoyá pasobra nos kier pa laga otro fundashon tambe pa kana den e barionan papia ku bo doelgroep. Anto nos ta spera ku goed voorbeeld doet volgen. Dus nos ta spera ku otro aña tambe nos tin por ta tres, kuater otro fundashon ku ta hasi similar papia ku e doelgroep ku bo t'ei pa akinan na Aruba. Un tres un no ta nenga yun hende. Tur dia entre dos or i seis or kalke persona por yama un tres un pa papia den e kuater idioma, Papiamento, Spañó, Hulandes òf Ingles. Dus nos no ta nenga yun hende. Riba e momento ku abo ta papia tokante di bijvoorbeeld un prima, un primo òf un otro persona den bo famia, esei ta oké. Ora nos ta papiando ku bo, nos ta laga bo sa kon pa aktivá bo yu pa papia di e problema ku e tin òf e situashon ku e ta aden, ku eigenlijk e primer caregiver. Dus esei ta e tata i mama. Dus nos lo aktivá bo, duna bo informashon pa asina abo por papia ku bo yu, anto haña e informashon i yud'é den e situashon ei. Si abo kier pa despues nan yama un tres un, natuurlijk esei te tambe por, pasobra un tres un, nos doelgroep ta fe ocho te binti kuater aña, dus nan mag yama nos, tur hende mag yama nos, pero riba e momento ku bo ta aktivá un yongster pa yama nos, esei natuurlijk ta echt nos core business, dus ayanan nos por duna hasta mas informashon. Mas grato televidente, cinco hoben ta cla pa representa Aruba na e competencia internacional di robotics cu ta tuma lugar na october na Sur Korea. Tambe Rode Kruis conhuntamente cu tres otro organisacion ta yuda shen mucha cu Back to School. Nos ta back mesora, keda cu nos. Y loke boso nan a cabi wak esaki ta e crew di Nos Mainta cu ta haci posible pa boso televidente disfruta di Nos Mainta. Sigui nos tur djaluna, djarason y tambe djabierna a traves di Telearuba, canal 13. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Y Y cinco mucha di Aruba ta preparando pa representa nos isla den un competencia internacional di robotics na Sur Korea cu lo tuma lugar den luna di october. E competencia ta reuni hobennan di diferente pais unda lo tin e oportunidad pa mustra nan conocemento, creatividad y habilidadnan den e area di robotics y tecnologia. Nos a bay entrevista cu event manager di The STEM Embassy, Leanne Tromp, kende ta comparti mas informacion tocante e participacion di Aruba. E ta bayendo super bon. Nos a cuminsa na 2023 cu e eventonan aki. Un organisacion di Merca a approach nos, puntra nos si nos tin un team di robotics. Nos di no, dus nos a forma un team. Dus nos tin tres aña compitiendo awo den robotics, e yama e First Global Challenge. Y cada aña nos ta kies entre tres cu cinco mucha pa bay competi afo. Nos a competi na Singapore, na Grecia y na Panama y e aña aki na Zuid Korea. Konta nos kon interes ta bo i nos muchanan pa e tema aki pasobra ta algo bo ta bisa moderno ku diferente ku no ta tin dies aña pasá. Sí, sigur. Tin un interes hopi grandi. Nos a ripara añanan pasá nos a bisa nan forma un team. Ante e aña aki nos a hasi tryouts, dus nos ta laga nan kompetí individual i nos a haña sinkuenta mucha a sign up i di e sinkuenta nei nos mester a kies sinku. Ta tabata un trabou hopi moeilijk pasobra tin ègt hopi mucha bright awendia ku ta into technology, into coding, Into AI tur e konan ei ta ta hopi moeilijk pa nos kies cinco mucha, pero ya, nos mester a make a choice. Ok, y ki edad bosonan ta wak cu tin hopi interes riba e tema aki, chikito, huvenil, como boso ta wak e? Tur edad eigenlijk. Nos ta traha mas tanto cu muchanan entre 12 cu 21 aña, anto pa e competencia aki e ta entre 14 cu 18 aña pa nan por competi, pero nos ta haña yen message di mayornan puntrando mi yu di ocho aña ke hasi algo asina, ki tempo e por dun mei? Dus nos ta wak ku tin hopi mucha ku kier siña, dus e ta algo ku nos ta pensando i dje sigur pa kuminsá un tiki mas yòn pa ora nan yega e edat ku nan por kompetí ku nan tin tur e knowledge kaba ku nan mester. E aña aki nos a kuminsá ku un teacher program tambe unda nos a puntra un par di dosente rònt di Aruba pa bin serka nos pa nos siña nan kon pa traha ku e robot chikitonan aki. Ya, si nos siña e dosentenan kon pa traha ku e robotsnan, si, nan por bai siña nan studiantenan kon pa traha ku nan i hopefully asina nos por sigui bai mas leu i mas leu. Ok, konta nos, awor ki bos ta un team ku ta bayendo afó, unda bos ta bayendo? Boso mester sosten tambe di pueblo pa e muchanan aki? Si, sigur. E aña aki nos tin sinku studiante, tres di Colegio Arubano i dos di Mon Plaisir. I nan ta super excited pa bai. Nos ta bayendo Zuid Korea e aña aki, dus e ta basta leu. Segun mi nan tin ku bula 32 ora pa yega einan. E ticketsnan mes tabata hopi caro, pero esei ta algo cu a wordo gesponsor door di e otro organisacion, First Global. Pero e registration fee ta 10,000 dollar, dus esei ta algo cu nos tin cu bai paga y tur cos pa yega einan. Dus tur preparacion kinan nos tin cu bai paga pa nan pa e supplies nan, souvenirs ta algo cu nan tambe ta intercambia ora nan ta na e competencia. E tipo di conan aki, team gear, shirt di Aruba ke cone ta conan cu nos tin cu paga p'e como organisacion, como The STEM Embassy y nos a traha un GoFundMe e aña aki pa por yuda e muchanan yega unda nan tin cu ta. Dus pa yuda nan cu e preparacionnan pa nan por bay South Korea full full prepara pa hopefully nan por gana algo atrobe aña aki. Pero si bo ta pensa esaki ta algo cu bo ta haña super great pa support e cinco muchanan aki por reach out na nos na The STEM Embassy y e GoFundMe tambe lo ta riba nos Facebook page y Instagram, tur dos lo ta The STEM Embassy. Rode Kruis, hunto den colaboracion cu otro tres organisacion, a organisa un proyecto Back to School, unda un total di 100 mucha a participa. Durante dia di e proyecto, muchanan a haya material escolar, corta cabey, nan por a kies nan keds pa scol y mucho mas. Esaki eigenlijk un dia hopi special, ya cu nos ta cuater organisacion den nos comunidad colaborando hunto. Ta trata aki di Kiwanis Club of San Nicolas, Kiwanis Club of Aruba, Kiwanis Club of Palm Beach y Cruz Cora Aruba hunto den un proyecto caminda cu nos ta yega na shen mucha riba un dia cu varios actividad. Dus pa nos ta hopi luna di preparacion, hopi colaboracion tambe di comercio di hopi sponsors pa nos haci un dia asina realidad. Awe nos a busca e muchanan cu sosten di Fofoti Tours na Red Cross San Nicolas, Shetori Mainta, y tambe un otro bus na centro di Centro Deportivo Betico Croes na Santa Cruz. Aki nan a pasa diferente stops riba ruta, kaminda ku nos sa ku e muchanan ku a ku a registrá den nos proyekto pa nan por subi bus. Djeinan nan a bai GK kaminda ku ku kolaborashon di GK e lugá ta será pa nos proyekto dos ora, kaminda tur no mi fellow Kiwanians i Red Crossers a asistí e muchanan den skohe nan mesun kèts i nan jeans enzovoorts. Anto despues di esei, na e mesun momento nos tabatin varios hende pa set up centro di bario tambe na kinan manera nos ta. I busnan a skohe buska nan bek i trese nan den entre dies or ku djes unor nos tabatin tur mucha aki na centro di bario Dakota. Aki nos tin un dia yena ku tur sort di aktividat pa nan. Manera nan por a kòrta kabei, nos a haña kolaborashon ku diferente barbers i hairdressers ku a duna nan dia awe pa kòrta kabei gratis. Nos tin tambe Directie Volksgezondheid ku a hasi un workshop di personal hygiene pa e muchanan. Nos tin The Specialist ku a hasi chekeo di bista. Nos tin Ibiza pafó ku ta hot item awe. Ibiza ta hasiendo weganan di deporte ku e muchanan. Nos tin Gio Maduro tambe hasiendo wega ku muchanan masha masha leuk mes. Red Cross ta set up un kleine charity bazaar tambe pa e muchanan por skohe extra kosnan di bisti ku awor aki nan ta kada un hañando chèns pa selektá mas paña i sapato. Básicamente den actividad eseinan ta tur loke ta awe tumando lugar. Awor aki Cruz Cora su team tambe a set up pa nan haña un curso di first aid pa e muchanan cu un tiki desaster, orkan, preparacion, tur e tipo di conan ey. Kemen aki nos ta awe y pa tres or y 45 ya caba busnan lo ta ey bek y lo hiba e mesun ruta bek pa e muchanan por yega cas y nos tin un sorpresa tres or. Pa sera e gran dia aki. E muchanan tambe ta bai haña ora nan bai kas nan tas di skol, supplies, voucher pa nan uniform, un personal hygiene bag, ke men e muchanan ki ta bai ta full all set pa e aña eskolar. I pa nos tremendo un dia asina, pasobra hunto ku tur e Kiwanians i Red Crossers hunto nos ta logra hopi mas, nos por atende ku mas mucha ku hopi kuido. Nos tin. Bista riba tur e muchanan henter dia pasobra nos ta tratando cu hopi voluntario riba pia y e ta e ta un bunita djadumingo nos ta cansa pero cu hopi energia y and that's what we do it for. Y aki rato den noticia internacional, cantante internacional colombiano Shakira a yega su pais natal pa yuda victimanan di temblor. Y na Venezuela den oranan di marduga a bolbe sinti un temblor. Tur esakinan y mas na caminda. Nos ta duna bo e mihó konsehonan pa asina bo por kria i lanta bo yu ku amor i alegria. Little Kingdom ta un di nan ku tur siman nos ta ofresé bo e mihó produkto i variashon. Ku hopi amor i kariño nos ta trese e mihó produktonan tanto di Merka komo Europa. Little Ones tei akinan na Aruba pa mas di 25 aña kaba tresiendo e mihó produkto pa nos muchanan i pa nan famia. Nos muchanan t'e símbolo ku Papa Dios kèr p'e mundu aki kontinuá. Trata nan ku amor, ku kariño i duna nan e mihó merkansia ku bo por haya. Na unda tur bo ta haya esaki? Den nos edishonnan. Tur luna nos ta presentá bo e mihó produktonan pa nos baby i famia, tantu na Little Ones, Little Kingdom i Baby Palace. Esaki ta bo edishonnan di nos babynan, akinan na Aruba, na Tele Aruba, Little Ones, Little Kingdom i Baby Palace. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Y den un segmento internacional despues di varios siman cu un multitud di persona a cruza di Marocco pa Ceuta, un grupo grandi di habitantenan di Marocco a bolbe purba di cruza e frontera pa Spaña, pero autoridadnan di Marocco y Spaña a logra controla e frontera pa evita nan salida. Ademas, cantante Shakira a yega na Quibdó, Colombia pa bishita y yuda e victimanan di temblor. Awe marduga un temblor di 4.0 a sacudi Venezuela. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Envuelta en una calma tensa amanecía la frontera entre Marruecos y Ceuta, con un amplio dispositivo de seguridad a ambos lados y que ha evitado la entrada de cientos de migrantes que intentaron acceder esta mañana por una zona montañosa. Marruecos va a demostrar que si él quiere, va a dejar que entre todo el mundo y que te invadan en 24 horas, y si él no quiere, no va a dejar que entre nadie aquí a Ceuta. Digo, lo que tenemos aquí, más si entra otra balanza más, a ver a dónde vamos ya ahora. Es la inquietud de los ceutíes ante este nuevo llamamiento previsto para hoy. Y es que dos semanas después de la entrada de más de 80.000 migrantes, ellos tienen claro que la normalidad no ha vuelto a la ciudad. De levantarte todos los días y, y acostarte de la misma manera escuchando sirena. Entro a las 5 de la mañana. A mí me tienen que estar acompañando porque todas mis compañeras que entramos en ese horario venimos con miedo. Mi hija tiene un parque al lado de su casa, no puede ir porque está lleno. El gobierno cifra en torno a 5.000 los migrantes que quedan en Ceuta, que permanecen deambulando por las calles o tirados en playas como esta, donde han montado incluso casetas de campaña. Este joven lleva aquí dos semanas y cuenta que venía buscando un futuro mejor, pero que se ha encontrado, dice, una situación nada agradable. Misma situación describe este otro, pero asegura que está mejor que en su país de origen. Él sigue confiando en poder encontrar un trabajo para ayudar, dice, a su madre enferma. Esta hora nos encontramos en la parroquia Maiquetía del Litoral Central, lugar donde se sintió fuertemente el sismo que se registró en horas de la madrugada, donde los vecinos de esta zona tuvieron en algunos casos que salir de sus hogares por temor tras este movimiento. Nosotros estuvimos conversando con ellos y esto fue parte de lo que nos dijeron. Bueno, que iba a ocurrir otro terremoto, porque fue fuerte. ¿Qué estabas haciendo? Yo estaba acostada, pero estaba despierta y sentí cuando se movió la casa. Y a las 3 y 7 minutos siento que se está moviendo. Yo, bueno, yo salí, yo salí en el tiro para afuera y entré, me puse un pantalón y, y vine a tener que ir hasta la, a la, a las 3 y, cuatro, a las 3 y media de la, de la noche. Ya no es miedo, papi. Ya es temor por los demás, porque están mis otros nietos fuera, pues. Nuevo sismo lo sentimos a las 3 y 7 minutos. Me levanté, claro, estábamos durmiendo ya durmiendo, pero tuvimos que salirnos todos hacia la calle, pues. Pero se sintió bastante fuerte. Pero aquí estamos, gracias a Dios y al Señor. Las autoridades en materia de seguridad y prevención no han reportado hasta el momento daños tras este nuevo sismo que se registró en horas de la madrugada. Sin embargo, han hecho un llamado a la calma de las ciudadanías y a estar eh, con eh, un morral de primeros auxilios en caso de que se vuelva a presentar este tipo de situaciones. Shakira llegó a Quibdó para visitar a damnificados del terremoto. La visita fue en medio de las labores de atención a las comunidades afectadas por el sismo del pasado 10 de agosto. Hola, ¿cómo estás? She's my only friend. La barranquillera recorrió algunos de los lugares afectados y conoció de cerca las necesidades de las comunidades. Bueno, ¿vamos a ver la escuela? Sí, por acá, sí, por acá. La gobernadora. Con su fundación Pies Descalzos iniciaron las labores para ayudar a niños y jóvenes chocuanos. Hay muchísimo por hacer, estamos haciendo, dando los primeros pasitos, ¿no? Es, es un comienzo. Eh, he venido también porque quiero llamar la atención de gobiernos, quiero llamar a la ayuda internacional, quiero, atención, quiero llamar la atención de, de, del sector privado y de los gobiernos eh, en todo el mundo. Uno de los objetivos de su visita será garantizar que los estudiantes puedan regresar a las aulas. Aquí no hay conectividad en el Chocó, entonces no es que puedan hacer escuela desde la casa y cada día que los niños no van a la escuela es un día en que pausamos su futuro. También informó sobre las donaciones que se han logrado reunir y están destinadas a la reconstrucción de instituciones educativas. Global Citizen va a aportar 500 mil dólares y que esos esfuerzos complementados por Live Nation, que son mis socios también, con otros 500 mil dólares. Entonces ya hemos podido recoger este fin de semana un millón de dólares que vamos a poder eh, destinar y canalizar hacia la reconstrucción de las escuelas. En la visita no estuvo sola, la acompañó el filántropo Howard Buffett, quien tiene una profunda relación con la fundación de Shakira y el país. Va a ayudarnos con pies descalzos a construir 10 escuelas nuevas en el Chocó. Don't say anything that's not true. I'm saying everything that's true. And you know it. Eh, 10 escuelas vamos a construir en el Chocó. Eh, por eso era tan importante traerlo y por eso era tan importante venir hoy. El llamado y compromiso de la cantante fue claro, buscar a través de diferentes gobiernos apoyo para la reconstrucción de las zonas afectadas. Uno de los motivos por los que quería venir hoy también es para hacer ese llamado a los gobiernos, eh, al gobierno de Canadá, al gobierno de Japón, al gobierno del de Reino Unido, para que nos acompañen en, este, en la reconstrucción de nuestro país. Y dejando un mensaje de esperanza para el departamento y Colombia. Y ahora pues estamos viviendo una de las peores tragedias que ha vivido Colombia, pero estamos unidos y vamos a luchar y no vamos a parar hasta que cada niño regrese a la escuela, hasta que cada niño pueda recuperar un sentido de la normalidad, volver a, a su vida, a sus amigos. Y aquí estamos, aquí, estoy aquí, Colombia, estamos aquí, todos los colombianos. El vínculo de Shakira con Quibdó es grande. Desde su fundación Pies Descalzos ha trabajado por los niños de la región y hoy, ante el dolor que dejó el terremoto, regresó para decirles que no están solos. Su promesa es seguir sumando esfuerzos por un mejor país. Y televidente sa cu tabata Telenoticia pa awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Sigui informa y conecta cu nos via Facebook, Instagram, YouTube y riba nos website telearuba.w. Caminda por mira nos ultimo noticianan y programanan on demand. Bo opinion ta hopi importante pa nos. Comparti bo sugerencia of noticia cu nos via WhatsApp riba nos website. Pasa un feliz anochi y nos spera boso tur otro biaha den otro edicion di Telenoticia. Bo nochi, te mañan cu Dios ke. Te despues.